Аӏузу биллахи мина шейтӏани ррэджим. Бисмиллахи ррэхьмани ррэхьим. И щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи ухыпӏи зимыӏэ. Сыт щыгъуи щыӏа, иджыри щыӏэ, иджыри щыӏэну. Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ ныщхьэбэрей ди уэршэрыр къэзублэну сыхуейщ. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэфащэр Аллаху Тэхьэла закъуэращ. Щэлэуатыр абы и бегъымбар фӏыуэ илъэгъуа и сэламыр зэха Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмращ. Ныщхьэбэрей ди уэршэрым хъер, берычэт, акъыл, дерс, фӏыгъэ гуэрэ къыхэзыхын Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Иджыри зэ мыпхуэдэу зы жэщ лъапӏэ дызыхуэзгъэза Аллаху Тэхьэлам кӏэух зимыӏэ фӏыщӏэшхуэ худощӏыр. Итӏанэ дэхэм мы ӏэмалыр къыдэзыт. Дэ езым ди бзэкӏэ дунейм дэнэкӏэ щымыӏэу щыту щытмикӏ, зы бзэкӏэ дыпсалъэ ди лъэпкъэгъухэм дызылъэӏэсыну ӏэмалыр къыдэзыт Нарти пщӏэ лей хуэсщӏыну сыхуейщ. Алыхьыр арэзы хухъу жызоӏэр. Мыдэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ ныщхьэбэ ди уэршэрым фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, муслъымэным и къалэн нэхъыщхьэхэм теухуауэ Дэ адыгэр абы ди нэхъыжьхэмкӏэрэ тщӏэжу къыщӏэкӏын, ӏиман ислъамкӏэри деджэу мис ахуэдиу щытщ. Аращи, ныщхьэбэ Алыхьым жиӏэмэ, зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ, ӏеищэ ӏейуи едмыгъэлейуэ ахуэдэ жыдоӏэри, ди уэршэрри тӏэкӏу кӏыхь тфӏэхъурэ щытщ, ауэ Алыхьым жиӏэмэ, зэрыхъукӏэ кӏыхь дымыщӏынуи яужь дитынщ, ныщхьэбэ Алыхьым жиӏэмэ зэрыжыхуэтӏам хуэдэу, фӏэщхъуныгъэ жыхуэтӏа муслъымэным и лэжьыпхъэ къалэн нэхъыщхьэ, нтӏэ. Мис абы ӏиманкӏэрэ добж псалъэм щхьэкӏэрэ е ислъам жыхуэтӏа и фарзхэр муслъымэным игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэ, нтӏэ. Мис мыбы дызэреджэжыр сыт? Фарз жыдоӏэри, мис ахуэдэри доджэ, Алыхьым жиӏэм. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, мис мы ӏуэхугъуэхэм тӏэкӏу зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ и щхьэфэ диӏэбэну, аращ ди мурадыр, Тхьэм жиӏэмэ. Шэч хэмылъу, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ, аят-аяткӏэрэ Дэ цӏыхубэм, дэ цӏыхухэм зыкъыдигъэщӏауэ щытщ. Икӏи Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэммикӏ и хьэдис лъапӏэхэм, и псалъэ лъапӏэхэм Аллаху Тэхьэлам теухуауэ муслъымэным и фӏэщ хъупхъэ ӏуэхугъуэхэр Нтӏанэ, муслъымэным ӏэмал имыӏэу илэжьын хуей ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм теухуауэ ди бегъымбар лъапӏэмикӏ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ ӏэджэрэ и хьэдис лъапӏэхэр къытлъигъэсауэ, дэхэм зыхыдигъэхауэ мис апхуэдэу щытщ. Аращи, зэрыжытӏам хуэдэу, ныщхьэбэ, Тхьэм жиӏэмэ, ӏиманым, нтӏэ, фӏэщхъуныгъэм, нтӏанэ, ислъамым, мыбы и къалэн нэхъыщхьэхэм дытепсэлъыхьыну ди мураду аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэнхэ, нтӏэ, фӏэщхъуныгъэ щыжытӏэм и деж цӏыхум псэкӏэрэ и фӏэщ ищӏ ӏуэхугъуэ, нтӏэ, псалъэм щхьэкӏэрэ Тхьэ, пэжа, къэзгъэщӏыгъэ, псоми бгъэдэмылъ зы къару зыбгъэдэлъ, апхуэдэ зыгуэрэ зэрыщыӏэ, нтӏэ. Абы мыпхуэдэу жытӏэнщи, адыгэр муслъымэн мыхъу япэ. Адыгэм и мызакъуэу цӏыхубэ, пэжӏэ, Аллаху Тэхьэлам дунейм къытригъэхьахэм езыхэм ди щыӏэныгъэм теухуауэ, бегъымбархэм и гъуэгукӏэрэ Аллаху Тэхьэлау дэ дыкъэзгъэщӏам и щыӏэныгъэм теухуауэ Тхьэм жиӏэмэ, зэрыщыӏэр зыкъыдигъащӏэу мис апхуэдэ зы ӏуэхугъуэ. Тхьэм и щыӏэныгъэ. Нтӏэ. Дэ адыгэр абы жыдоӏэ, Тхьэ жыдоӏэри. Икӏи хьэрыпыбзэмкӏэрэ мыдэкӏэ адыгэбзэми къыхыхьауэ Аллахь жыдоӏэри, дыщыхъуахъуэм и деж, дугьэ щытщӏым и деж, дыщыпсалъэм и деж, адыгэми и псэлъафэм къыхэхуа псалъэхэм языхэз. Аллаху Тэхьэлар, Алыхь Талэр жыдоӏэри мис апхуэдэу жыдоӏэ, Тхьэ жытӏэуи мис апхуэдэу къыхыдогъэщыр. Тхьэ щыжытӏэм и деж хэтми я гуапэ щымытури щыт. Сыт ар жыпӏэу щыту щытмэ, адыгэм Тхьэ жыхуаӏэр япэм пасэрейм щыгъуэ адыгэр муслъымэн мыхъу ипэ Тхьэуэ къалъытэращ, жиӏэри мис мыпхуэдэу къыхэзгъэщхэри щыӏэщ. Арщхьэкӏэрэ Дэ ислъамыр, диныр фӏы дыдэу зыщӏауэ, хэзыщӏыкӏауэ алимхэр диӏащ, ӏэулияхэр диӏащ, иджыри щӏэныгъэлӏ телъыджэхэр, алэмэтхэри диӏэщит. Адыгэм Тхьэ щыжиӏэм и деж, мис а хьэрыпыбзэмкӏэрэ дэ къытхыхьа Аллаху Тэхьэларащ къыдгурыӏуэр. Аращи. Дэ адыгэ лъэпкъым Тхьэ щыжытӏэм и деж, шэч хэмылъу, абы гуэгъу имыӏэу, абы езым хуэдэ къару нэгъуэщӏ зыгуэрым бгъэдэмылъу, езым и закъуэу зиӏэу, и щыӏэныгъэм щӏэдзапӏи имыӏэу, ухыпӏи имыӏэу, езыр дэ къызэрыдгурыӏуэм хуэдэу багъуэу зэрыщымытыр, езыр дэхэм къызэрыдгурыӏуэм хуэдэу мис мыпхуэдэу, псалъэм щхьэкӏэрэ цӏыхум хуэдэу, къэгъэщӏыгъэм хуэдэу, мис апхуэдэу зэрыщымытыр, и кӏэ дыдэм и дежи абы хуэдэ нэгъуэщӏ зыгуэрэ зэрыщымыӏэр жыхуэтӏэу мис апхуэдэу къыхыдогъэщыр. Икӏи мис абы дызэреджэжыр дэ адыгэ лъэпкъыр Тхьэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, абы дэ нэгъуэщӏ къитхыркъым. Тхьэ щыжытӏэм и деж Аллаху Тэхьэларащ дэ ди гумикӏ, ди бзэмикӏ, ди гупсысэмикӏ хэлъу зыхуэтхьыр. Езыр муслъымэну зыкъэзылъытэж адыгэхэм и дежкӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, мис мы ӏуэхугъуэр зэрыщытыр аращ. Аращи, фӏэщхъуныгъэ жыдоӏэ, пэжӏэ? Фӏэщхъуныгъэ цӏыхум и фӏэщ ищӏын ӏуэхугъуэр. Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэр, и щыӏэныгъэр. Муслъымэным и фӏэщ ищӏын зэрыхуей ӏуэхугъуэм фӏэщхъуныгъэкӏэ деджэу аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур къыщигъэщӏам и деж цӏыхум и псэм хэту къигъэщӏащ мис а фӏэщхъуныгъэрикӏ. Ар цӏыхум и псэм хэтщ, фӏэщхъуныгъэр. Ар абы хэпхынкӏэрэ, ар абы бгъэдэпхынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым икӏи пхухэхынукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам, Тхьэуэ закъуэм, а фӏэщхъуныгъэр цӏыхум и псэм хэту къигъэщӏащи, абы ипкъ иткӏэрэ, абы ипкъ иткӏэрэ. Щыщ, дэ муслъымэным ди фӏэщ зэрытщӏым хуэдэу Аллаху Тэхьэлам, пэжа, и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэкӏэрэ. Мыр хьэрыпыбзэкӏи щыжытӏэм и деж пэжа, Ла илахьэ иллаллах жыдоӏэри къыхыдогъэщыр. Е Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах жыдоӏэри къыхыдогъэщыр. Сэ щыхьэт сытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм жыдоӏэр. Плъагъурэ? Мыр фӏэщхъуныгъэм теухуауэ нэхъ ипэ дыдэ ит ӏуэхугъуэращ. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ щыхьэт утехъуэныр, Тхьэуэ закъуэм. Ар бгъэзэкъуэныр. Икӏи зы цӏыхум езыр муслъымэну зыкъыщилъытэжым и деж Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм щыхьэт техъуэн икӏи Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр Аллаху Тэхьэлам. икӏи и бегъымбару зэрыщытым, икӏи абы и пщылӏу зэрыщытым щыхьэт техъуэныр. Мыр и гумкӏэрэ и фӏэщ ищӏу, и бзэмкӏэрэ жиӏэжу щыту щытмэ, цӏыхур муслъымэн хъуауэ, Аллаху Тэхьэлар игъэзэкъуауэ, и фӏэщ хъуауэ аращ абы мыхьэнэу иӏэрикӏ. Зы цӏыхум ар ирехьэрыпыбзэ, ар ирехьэрытыркубзэ, ар иреурысыбзэ, ар езы адыгэбзэ, Сыт хуэдэ бзэ? Аллаху Тэхьэлам сыт хуэдэ лъэпкъкӏэ къигъэщӏауэ щыту щытмикӏ? Аллаху Тэхьэлам сыт хуэдэ бзэ а лъэпкъым е а цӏыхум къыӏурилъхьауэ щыту щытмикӏ, езым и бзэмкӏэ жиӏэу щыту щытмикӏ мэхъур Алыхьым жиӏэмэ. Я Аллахь, сэ уи щыӏэныгъэмрэ уи закъуэныгъэмрэ си фӏэщ сощӏыр. Си фӏэщ мэхъур, жиӏа иужькӏэрэ Алыхьым жиӏэмэ, ар муслъымэну аращ. Мис ар псалъэм щхьэкӏэрэ мыуэду жыпӏэ хъуну, кӏыӏумзэ, нтӏэ. Уи муслъымэнагъымкӏэрэ ислъамым узэрыхыхьэ, мис а ислъамым и бжэм, и бжэ лъапӏэм узэрыщӏыхьэ кӏыӏумзэу аращ мис а псалъэр. Аращи, цӏыхум мис а псалъэр жиӏа иужькӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, Ислъам динымкӏэрэ муслъымэн хъууэ аращ абы щыхьэт узэрытехъуэн е шэхьадэ узэрытехъуэн, шэхьадэ зэрытепщӏэн жиӏэу аращ. Нтӏэ, абы щыхьэт ухуэхъуурэ ар уи фӏэщ уи гумкӏэ зэрыпщӏар уи бзэмкӏэ жыпӏэжыныр Алыхьым жиӏэмэ. Мыр цӏыхум и гъащӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэ закъуэ жиӏэныр Муслъымэным фарзу и къалэну, и къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэзу щыту аращ Алыхьым жиӏэмэ. Ар цӏыхум щыжиӏам и деж, Алыхьым жиӏэмэ, муслъымэн хъууэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Зэрыжытӏам хуэдэу, сыт хуэдэ бзэкӏи. И гумкӏэрэ и фӏэщ ищӏын, и гумкӏэрэ и фӏэщ ищӏар и бзэмкӏэрэ къиӏуэтэжын, жиӏэжын, абы щыхьэт техъуэжын, Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, зэрыжыхуэтӏам хуэдэу, зыгуэр зи фӏэщ мыхъу щыӏэнкӏэрэ ӏэмал иӏэркъым. Икӏи апхуэдэуи ущытыфынукъым. Нтӏэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, зэрыжытӏам хуэдэу, Аллаху Тэхьэлам фӏэщхъуныгъэр цӏыхум и псэм хэлъу къигъэщӏащ. А Тхьэ жыхуэтӏэ, къэгъэщӏыгъэ, къэзгъэщӏын зыгуэр, апхуэдэ зы къару зэрыщыӏэр зи фӏэщ мыхъу зыри щыӏэкъым, фӏэщхъуныгъэ зимыӏэ зыри щыӏэркъым. Нтӏэ, хэтым жыхуэтӏам хуэдэу, Аллаху Тэхьэлам, мис, дызыдытет дунейм и кӏуэцӏымкӏэрэ, пэжа, лъэпкъхэр мы дунейм дыгъэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыщыщӏэдзауэ дыгъэ къухьэпӏэм нэсыхукӏэрэ, Модэ дыгъэ мыхъумкӏэрэ, дыгъапӏэм нэсыхукӏэрэ, мы дуней хъурей кӏэрахъуэм и кӏуэцӏкӏэрэ цӏыхуу тетхэм, лъэпкъыу тетхэм фӏэщхъуныгъэ зырызыххэ яӏэщ. Арщхьэкӏэрэ псори фӏэщхъуныгъэм хуэкӏуэжу плъагъурэ. Хэтыр? Аллаху Тэхьэлар Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм щыхьэт зэрытехъуэм хуэдэу. Хэтыр нобэ къыздэсыхукӏэрэ дыгъэр, мазэр, е жыгыр, е псэущхьэ гуэрэр, пэжӏэ, е жэмыр, е нэгъуэщӏ зы псэущхьэ зы къэгъэщӏыгъуэ, е зы тхьэнапэ ящӏауэ зыгуэрэ къинэмыщӏауэ къинэмыщӏауэ, тхьэпэлъытэу къэзмылъытэ зыри щыӏэу жыпӏэ хъунукъым Алыхьым ещӏэри. Е, нэхъ пэж жытӏэу щыту щытмэ, зыгуэрэ зи фӏэщ зымыщӏ зыри щыӏэркъым жыпӏэ хъунущ. Нтӏэ, фӏэщхъуныгъэ зыгуэрэ зимыӏэ псалъэм щхьэкӏэрэ щыӏэщ. Абыхэм фӏэщхъуныгъэ зимыӏэ жыдоӏэри апхуэдэуи доджэ. Абыхэм Тхьэр зи фӏэщ зымыщӏ, е атеист жытӏэу, мис мыхуэдэу, Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэр зи фӏэщ зымыщӏ жыхуэтӏэу, мис мыхуэдэу цӏэ гуэрэхэри щыӏэщ. Нтӏэ. Уеблэу щыту щытмэ, Тхьэр зэрыщымыӏэр зи фӏэщ зымыщӏым и еплъыкӏэр ари зы фӏэщхъуныгъэр. Абы и фӏэщ хъур аращ, плъагъурэ? Нтӏэ. Зэрыщымыӏэр и фӏэщ хъуауэ, абы щыхьэт техъуэхэри щыӏэщ. Аращи, мис апхуэдэ и лъэныкъуэкӏэрэ уегупсысу щыту щытмэ, и фӏэщ зэрымыхъур арикӏ зы фӏэщхъуныгъэщ. Абы и фӏэщ хъур аращ, сыт щхьэ жыпӏэу щыту щытмэ. Ауэ. Дэ, адыгэ муслъымэным зэрыжытӏам хуэдэу, Тхьэм и щыӏэныгъэм техуауэ, Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы икӏи и бегъымбару, икӏи и пщылӏу зэрыщытыр ди фӏэщ дощӏыр. Ар зыщӏа дэтхэнэ зы цӏыхумикӏ муслъымэнагъкӏэрэ дызэреджэжыр Алыхьым жиӏэмэ, муслъымэн жиӏэу аращ. Нтӏэ. Аращи, фӏэщхъуныгъэ зиӏэм муслъымэнкӏэ доджэ, фӏэщхъуныгъэ зимыӏэм е Аллаху Тэхьэлар закъуэу къэзмылъытэм, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмыр абы и бегъымбару е и пщылӏу къэзмылъытэм, сыт абы дызэреджэр? Джауркӏэрэ доджэр е кафир жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэмкӏэрэ доджэр. Аллаху Тэхьэлам гуэгъу хуэзыщӏмикӏ сыт абы зэреджэр? Мушрик жыхуиӏэу мис апхуэдэу деджэжу аращ, си къуэшхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэхауэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Иджырей зэманмикӏ, зэман щыӏахэмикӏ ӏэджэ ди нэгу щӏэкӏа. Мис, нобэ къыздэсым и дей ди нэхъыжьхэм, ди нэхъыжьыфӏхэм пэжкъэ, мы коммунизму системэм щекӏуэкӏам теухуауэ ӏэджэ къыджаӏэж. Атеизмыр школхэм, лицейхэм, университетхэм щрагъэджауэ. Арщхьэкӏэрэ псоми къаӏуэтэж, ар я фӏэщ мыхъуауэ. Сытмикӏ зэманым елъытауэ, залымыгъэм елъытауэ, ӏэмалыншагъэм елъытауэ гъащӏэм зыдрагъэкӏуурэ жаӏэр жыдаӏауэ, гузэвэгъуэм къыхэкӏыу. Арщхьэкӏэрэ нобэ ди нэхъыжьыфӏхэм, ахэр зи нэгу щӏэкӏа ди нэхъыжьыфӏхэм жаӏэж, ар сытмикӏ ауэ жытӏаурат фӏэкӏа Тхьэуэ закъуэм и щыӏэныгъэр сыт щыгъуи ди фӏэщ хъууэ щыта жызыӏари къахэкӏ плъагъурэ? Нтӏэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, фӏэщхъуныгъэр цӏыхум и псэм пхухэхынукъым, пхутехынукъым икӏи пхуэгъэкӏуэдынукъым. Пхуэгъэкӏуэдынукъым. Фӏэщхъуныгъэр е мы дин ӏуэхур плъагъурэ, цӏыхум пэбубыд хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ар цӏыхум Аллаху Тэхьэлам и псэм къыхилъхьауэ, цӏыхум къритауэ зы хьэкъыу мис апхуэдэу щытщ. Фӏэщхъуныгъэ ӏуэхур е дин зехьэн ӏуэхур, кӏэщӏу жытӏэнщи, мыпхуэдэу уеплъ хъунущ. Нтӏэ. Цӏыхум пэбубыду щытмэ, цӏыхум хуомыдэу щыту щытми, ӏэмал имыӏэу ар цӏыхум и псэм къилъыхъуэнущ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, цӏыхум и псэм хэту Тхьэ лъапӏэм къигъэщӏащи, мис абы ипкъ иткӏэрэ. Цӏыхум фӏэщхъуныгъэм техуауэ, пэжу зэрыщытым хуэдэу, бгъэдомылъхьэу щыту щытмэ, ар абы йомыту щыту щытмэ, езым къилъыхъуэн щӏидзэнурэ, пэжыр щимыгъуэтым и деж ар нэпцӏу зыбгъэдилъхьэн яужь ихьэнущ. Нэпцӏу зыбгъэдилъхьа иужькӏэрэ абы мыхъумыщӏагъэ ӏэджэ, гузэвэгъуэ ӏэджэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, диным теухуауэ шэч хэмылъу кърикӏуэкӏынущ. Ахэрикӏ Цӏыхум и дежкӏэ, цӏыхубэм и дежкӏэрэ, цӏыхубэм и дежкӏэрэ, лъэпкъым и дежкӏэрэ егъэлеяуэ гузэвэгъуэшхуэ къызэрыкӏуэ ӏуэхугъуэщ. Аращи, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ цӏыхум пэдмыубыдэу, Пэжу, ижь-ижьыж лъандэрэ, Аллаху Тэхьэлам Джэбрэӏил алейхьиссэламым, Джэбрэӏил алейхьиссэламым Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым езым и асхьабхэм, Абы иужькӏэрэ муджтэхидхэм, имамхэм, мэзхьэб имам нэхъыщхьэхэм къагурыӏуэу, мис абыхэм къахуэкӏуэу, абыхэм дэхэм къызэрытбгъэдалъхьэжам ещхьыркъэпсу дэхэм ди фӏэщ хъун хуейуэ аращ Алыхьым жиӏэмэ. Пэжу, тэмэму. Зыгуэркӏэ цӏыхум фӏэщхъуныгъэ ӏуэхур едмыгъащӏэу, пэдубыду щыту щытмэ, зэрыжытӏащи, абы дызэрыунэхъун фӏэкӏа дызэрыунэн къызэримыкӏуэнур. губзыгъэ цӏыхум, цӏыху губзыгъэм къыгурыӏуэу щытынущ, Алыхьым жиӏэмэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ ар мыбы ебгъэщхь хъуну. Сыт ар жыпӏэмэ, мис дэ дызэрыс щӏыпӏэм, Кавказым, мис мы Къэбэрдей-Балъкъэр Джумхурие Республикэм псыкъежэхышхуэхэр иӏэщ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, Бахъсэныпсым хуэдэу, Шэджэмыпсым хуэдэу, Налшыкыпсым хуэдэу, Шэрэджыпсым хуэдэу, Терк Тэрч псым хуэдэу, мис мыпхуэдэу псыкъежэхышхуэхэр диӏэ псалъэм щхьэкӏэрэ. Иджы мы фӏэщхъуныгъэр нэхъ тэмэму къыдгурыӏуэн папщӏэкӏэрэ мы щапхъэр къэсхьыну сыхуейуэ аращ. Псыкъежэх. Мы псыкъежэхым псалъэм щхьэкӏэрэ Шэрэджыпсыр. Зэпымыуэ умыгъажэу ӏупщӏэу щытмэ. Псыр къыздэжэхым блынышхуэхэр дэпщӏея, псыр умыгъажэу ӏубощӏэри ӏубощӏэ. Зы илъэс дэкӏри из хъуа. Етӏуанэ илъэсым аргуэру блыныр теплъхьа, аргуэру дэпщӏея. Етӏуанэ илъэсым аргуэру из къэхъуа. Сытми мыр мыпхуэдэурэ псы къежэхыр къомыгъэжэхыурэ ӏупщӏэ фӏэкӏа, кӏуапӏи жапӏи йомытурэ дыбощӏей псалъэм щхьэкӏэрэ. Нтӏэ, дэнэ нэс дыкӏуэн? Мазэ дапщэкӏэ, илъэс дапщэкӏэ тхудэщӏеин псалъэм щхьэкӏэрэ? Е дэпщӏея щхьэкӏэрэ абы упэлъэщын? Уэлэхьи, дыпэмылъэщын, Алыхьым жимыӏэкӏэрэ, илъэситхукӏэрэ, илъэсипщӏкӏэрэ, илъэс щэщӏкӏэрэ, илъэс щэныкъуэкӏэрэ ӏупщӏа блыныр мо зэ къикъутэу щыту щытмэ а псы ӏутщӏам, девгъэгупсысыт абы гьэзабу, абы бэлыхьу, абы тхьэмыщкӏагъэу къытхуихьынумрэ дызыхуишэнумрэ. А щыӏутщӏам и дежым де къыщыщӏэдзауэ, зыдэкӏуэм нэсыхукӏэрэ, абы хадэ иӏэми, абы щӏы илъми, абы псэущхьэ хэтми, абы мэз иӏэми, абы цӏыху щыпсэуми, абы ӏэщти, былымти, хьэпщти, хупщти жыхуиӏэу, ису хъуар зы къэмынэу ирилъэсыкӏынщи, игъэунэхъункъэ? Нтӏэ, мис мыбы ебгъэщхь хъунущ. Фӏэщхъуныгъэм теухуауэ цӏыхум хьэуэ хъунукъым, хьэуэ хъунукъым, хьэуэ хъунукъым жыпӏурэ ӏупщӏэм хуомыдэм, хуомыдэм, хуомыдэурэ езым зыщӏыпӏэкӏэ, зыщӏыпӏэкӏэ къикъутэнурэ уэ пэжу бгъэдомылъхьар езым нэпцӏу къигъуэту къищтэну яужь ихьэнущ, плъагъурэ. Ар къищта иужькӏэри, мис а псы ӏутщӏам езым и лъабжьэмкӏэ щыӏэу хъуар зэрилъэсыкӏам ещхьу, зэригъэкӏуэдам ещхьу, диным теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауи щыхуэдмыдэм и дежым цӏыхумикӏ къытщӏэхъуэ щӏэблэм езымикӏ мис апхуэдэу мыхъумыщӏагъэ кърикӏуэн шынагъуэ хэлъщи аращ, си къуэшхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ауэ а псы къежэхым, пэжа, гъуэгу епту щыту щытмэ, зы лъэныкъуэкӏэрэ пшэрэ мо лъагапӏэ ещӏрэ шэрхъым тебгъалъэрэ къебутӏыпщхьэу щыту щытмэ, пэжа сыт? Мис мы унэхэр къэзгъэунэху, мис мы экономикэм теухуауэ пэжа къару къезыт ток, свет жыхуэтӏэ, нтӏэ, мис апхуэдэу уэздыгъэ лъэщ къытхухэхынущ. Сэбэпынагъыу къихьым еплъ. Абы къыщинэмыщӏа, мис мыхуэдэу псыхъуэхэр хуэтщӏу щытмэ, каналхэр хуэтщӏу щытмэ, бэкхъхэр жьдэтхыу щыту щытмэ, губгъуэхэм псыхэр тхуигъэлъэдэн пэжкъэ? А щыуэгъум и деж, дуней гъэмахуэм и деж абыхэм жылэу хэтсахэр, мис абыхэм жыгыу хэтсахэр, пэжа, мис а псымкӏэрэ, мис абы тшахэмкӏэрэ Щӏэдгъэлъадурэ Аллаху Тэхьэлам къыдита мис мы дуней берэчэтыр мис апхуэдэурэ къытхутехынущ. Е езы дыдэм бдзэжьей хэбутӏыпщхьэу щыту щытмэ, сытым хуэдэу сэбэпынагъэ куэд кърикӏуэн. Мыр фӏэщхъуныгъэм теухуауэ щапхъэу къэсхьу аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Ещхьыркъабзэу, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, диным теухуауэ Пэжу щытыр дэхэм ижь-ижьыж лъандэрэ ди нэхъыжьыфӏхэм къагъэгурыкӏуэурэ къытлъэӏэса дин лъапӏэр мэзхьэбхэм дытетурэ пэжу зэрыщытым хуэдэу дызыхэт лъэпкъым, къыткӏэлъыкӏуэ щӏэблэм, Ди бынхэм бгъэдэтлъхьэу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, фегупсысыт, а диным дэхэм хабзэм и гъусэу къытхуихьыну дахагъым, Алыхьым жиӏэмэ. Зым и лъэныкъуэкӏэрэ дэ адыгэм ди хабзэ дахэр пэжкъэ, сыт щыгъуи жытӏэн ди фӏэфӏ. Дэ лъэпкъым сытым хуэдэу хабзэ дахэ диӏэ? Дэ адыгэ лъэпкъым диӏэ хабзэр, диӏэ фащэр дунейм зиӏэ щыӏэкъым жыдоӏэри къыхыдогъэщи жыдоӏэ пэжӏэ, куэд икӏи дытепсэлъыхьа хуэдэу щытщ. Нтӏэ, мис абы и гъусэу Аллаху Тэхьэлам къыдита дин хабзэ дахэрикӏ. Дэ муслъымэн лъэпкъым щыдлэжьым и деж абы хъейру, абы дахагъэу, абы фӏыгъуэу кърикӏуэнум щӏырэ гъунэрэ иӏэкъым. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, фӏэщхъуныгъэм техуауэ ӏэмал имыӏэу Дэ ди бынхэр, дэ ди быным я быныжхэр, ди къуэрылъху ирехъу, ди пхъурылъху ирехъу, мис мыбыхэм дин пэжыр, мис мыбыхэм фӏэщхъуныгъэ пэжыр ябгъэдэтлъхьэн хуейуэ апхуэдэу щытщ. Дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм мы дунеягъэ къыщинэмыщӏа иджырей зэманым мозэ дызоплъэкӏ, мозэ дыхоплъэри, фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, нэхъыбэм зыри едмыгъащӏэ. Ди бынхэм, ди къуэрылъхухэм, ди пхъурылъхухэм. Едгъэщӏэ закъуэр мы дуней гъащӏэм теухуауэ а зы закъуэращ. Дуней гъащӏэ мылъкумрэ дуней гъащӏэ псэукӏэмрэ фӏэщхъуныгъэмрэ дин ӏуэхумрэ нэхърэ напэ япэ идгъэщауэ апхуэдэу щытщ. Апхуэдэу хъунукъым. Апхуэдэу хъунукъым. Мы дуней гъащӏэмрэ Мы дуней псэукӏэмрэ мы дуней тем, мы дуней дызытетым, дуней дызытетым тет щӏэныгъэхэмрэ ӏэмалхэмрэ ди бынхэм зэрыбгъэдэтлъхьэм ещхьыркъэпсу абы зы Тхьэ зэрыщыӏэр, абы зы еплъакӏуэ зэрыщыӏэр, абы къару нэхъыщхьэ дыдэ зэрыщыӏэр, абы Дуней зэрыщыӏэр, абы дунейр зэрыщыӏэм ещхьыркъэпсу ахърэтыр зэрыщыӏэр, абы хьэрэмыр зэрыщыӏэр, абы хьэлэлыр зэрыщыӏэр, абы гуэныхьыр зэрыщыӏэр, абы псапэр зэрыщыӏэр, абы екӏур зэрыщыӏэр, абы емыкӏур зэрыщыӏэр. Абы хьэдэгъуэдахэ зэрыщыӏэр, абы напэ нэмыс адыгагъэ зэрыщыӏэр плъагъурэ, мис мыбыхэр бгъэдэтлъхьэн хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ. Мис мыхэри бгъэдэтлъхьэн хуейщ. Арщхьэкӏэрэ, зэрыжытӏам хуэдэу, дэхэр доныкъуакъуэри доныкъуакъуэ, дэхэр дыщӏокъури дыщӏокъу. Къытщӏэхъуэ щӏэблэм дуней гъащӏэ закъуэращ еттыр плъагъурэ, бгъэдэтлъхьэр. Апхуэдэу хъунукъым, нтӏэ. Екӏумрэ екӏумыкӏумрэ, гуэныхьымрэ хьэлэлымрэ, ахърэтымрэ гӏэзабымрэ, жэнэтымрэ жыхьэнэмэмрэ Хабзэ нэмысыр зымыщӏэр апхуэдэу къэхъур, абы мыхуэдэу теплъэкӏэ уеплъым цӏыхуу, ауэ укӏэлъыплъыжамэ, щэнкӏэ, хьэлкӏэ, псэукӏэкӏэ цӏыхуу щымыту зы псэущхьэм хуэкӏуэу мис апхуэдэу мэхъур. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, къытщӏэхъуэ ди щӏэблэм, къытщӏэхъуэ ди щӏэблэм езыр муслъымэну зыкъэзылъытэж си къуэшхэм, си шыпхъухэм ӏэмал имыӏэу фӏэщхъуныгъэ пэжыр, фӏэщхъуныгъэ пэжыр къытщӏэхъуэ щӏэблэм, дызэрыс унагъуэм, дызыхэс хьэблэм, дызыхэс жылэм къагурыдгъэӏуэн хуейщ, ар едгъэлъэгъун хуейщ, ар едгъэщӏэн хуейщ ӏэмал имыӏэу. Ар дэтхэнэ зы адэ-анэмикӏ, ар дэтхэнэ зы анэшхуэ-адэшхуэмикӏ и къалэну мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ мыр ӏэпэдэгъэлэл тщӏынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, мис мы дуней гъащӏэр зэредгъащӏэм хуэдэу, мис мы адыгагъэр зэредгъащӏэм хуэдэу, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, мис мы диным теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ, къытщӏэхъуэ щӏэблэм пэжыр бгъэдэтлъхьэн хуей. Бгъэдэдмылъхьэу щыту щытмэ, мис, нобэ ди нэгу щӏэкӏ, нобэ тлъагъу ӏуэхугъуэхэр и нэхъ ӏеижри тлъагъунущ. Мыхэр гузэвэгъуэщ. Мыхэр гузэвэгъуэщ. Нтӏэ. ӏэджэ долъагъур. ӏэджэ зыхыдохыр. Хьэдэгъуэдахэу, хьэдэгъуэдахэу. Дин пэжыр, дин тэмэмыр щызэдмыгъащӏэм и деж мис мыхэра ди щхьэ кърикӏуэр. Мис мыхэра ди щхьэ кърикӏуэр. Жьакӏэ темытмэ, зэрытемытым щхьэкӏэрэ щауи къыщымыхъуу джаур жыӏэу жеӏэф. Ар хэту щыту щытмикӏ. Нэмэз зэримыщӏыфам ипкъ иткӏэрэ, нэщӏ зэримысыфам ипкъ иткӏэрэ, диным и къалэнхэр, мыхэми дытепсэлъыхьынущ Алыхьым жиӏэмэ, ауэ фӏэщхъуныгъэ жыдоӏэри ара? Нтӏэ. Аллаху Тэхьэлар и фӏэщ зэрыхъур, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр и фӏэщ зэрыхъур жиӏарэ пэт, абы щыхьэтхэр иӏэрэ пэт, И адэ-анэм джауркӏэ йоджэф, кафиркӏэ йоджэф, тобэ, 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 лъагъурэ. Е уэ мыхуэдэ мэзхьэб уит, уэ мыхуэдэ мэзхьэб пӏыгъщ. Занщӏэу, автоматикыу, занщӏэу зыуикӏ. И фащэм щхьэкӏэрэ, щыгъым щхьэкӏэрэ, и теплъэм щхьэкӏэрэ, зы цӏыкӏу ауэ-ауэ къыщымыхъуу, Кафиркӏэ йоджэф, джауркӏэ йоджэф. Тобэ астагъфируллах. Нтӏэ. Мис мыпхуэдэ гузэвэгъуэ нобэрей зэманым дыхуэкӏуауэ мис апхуэдэу щытщ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ. Къытщӏэхъуэ щӏэблэм фӏэщхъуныгъэ пэжымрэ дин пэжымрэ едмыгъащӏэу щыту щытмэ, мыхэр зырикӏ, адэкӏэ гузэвэгъуэу ди щхьэ кърикӏуэнухэм Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэну солъэӏур. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, иджыри зэ дызэрыгузавэм ипкъ иткӏэрэ жытӏурэ, фӏэщхъуныгъэр диныр Аллаху Тэхьэлам дэхэм къыщыдитакӏэрэ, хьэкъыу къыщыдбгъэдилъхьакӏэрэ, мыр цӏыхум пэбубыд хъунукъым. Мыр цӏыхум пэбубыд хъунукъым. Мыр цӏыхум и пэж и лъэныкъуэкӏэрэ зэрыщытым хуэдэу бгъэдэтлъхьэн хуейуэ аращ. Бгъэдэдмылъхьэу щыту щытмэ, мис нобэ зы жэмаатщ, зы ӏуммэтщ, арщхьэкӏэрэ щэуэ мину дыугуэшауэ мис апхуэдэу дыщытщ. Зымрэ зымрэ нэмыплъ зыхуэтщӏу, зымрэ зымрэ нэмыплъ зеплъыжу мис апхуэдэурэ дыкъэнащ. Аращи, мис мыхэр ӏуммэтым и дежкӏэрэ, мис мыхэр муслъымэнхэм и дежкӏэрэ егъэлеяуэ дызэрыгузэвэн ӏуэхугъуэу мис апхуэдэу щытщи, аращ Алыхьым жиӏэмэ, ныщхьэбэ мис мы фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, мис мы муслъымэнагъэм теухуауэ мы уэршэрыр тӏэкӏу зыхэтщӏэн щхьэкӏэрэ, пщӏэр ирикъуркъым. Къытебгъэзэжурэ, къытебгъэзэжурэ, нтӏэ, мыс тщӏын хуей, цӏыхум зыхегъэхын хуей, муслъымэным бгъэдэлъхьэн хуей, нтӏэ, жыӏэн хуей. Кӏуэ диным залымыгъэ щыӏэм щхьэкӏэрэ, ди бынхэм и дежкӏэрэ, ди унафэ зытелъхэм и дежкӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ, тӏэкӏуи епкъузылӏэ хъуурэ мис мы ӏуэхугъуэри бгъэдэплъхьэ хъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ сыт зищӏысрикӏ диным теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ фӏыуэ ебгъэлъагъур. Нтӏэ. Аллаху Тэхьэлами зэрыжиӏам хуэдэу, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэллэми зэрыжиӏам хуэдэу, залымыгъэ хэмылъу, гугъуехь хэмылъу, цӏыхум гугъу щывмыщӏурэ, жи, псынщӏэ щыфщӏурэ, цӏыхум гущыкӏ евмыгъэщӏурэ фӏыуэ евгъэлъагъурэ. Жиӏэри мыпхуэдэу жиӏащи, Алыхьым жиӏэмэ, дэхэмикӏ методу диӏэн хуейр мис мыращ. Нтӏэ, диным теухуауэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, цӏыхум залымыгъэ хэмылъу, Алыхьым жиӏэмэ, дахагъурэ, фӏыгъэкӏэ, щабагъкӏэ, ӏэфӏагъкӏэ, гуапагъкӏэ, мис мыпхуэдэурэ. Дэ адыгэми псалъэжьу диӏэ пэжа? Фӏым къимыхьыр ӏейм къихьынкъым, жеӏэри. Аращи, цӏыхум мыр, щӏэблэм мыр, дахагъэ и лъэныкъуэкӏэрэ, фӏыгъэ и лъэныкъуэкӏэрэ. бгъэдомылъхьэу щыту щытмэ, бзаджагъэкӏэрэ, пхъашагъэкӏэрэ къыпхуегъэщтэнукъым икӏи фӏыуи пхуегъэлъагъунукъым. Мис мы жыхуэтӏэхэр псоми хуэмыдэу жытӏэ закъуэу щымыту, дэ езым ди щхьэкӏэ дгъэлъагъуэу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, псоми нэхърэ нэхъыфӏыжыр аращ, нтӏэ. Дэ къыдэплъым диным техуауэ и гум зы ӏэфӏагъэ, зы щабагъэ, зы гуапагъэ, зы лӏыгъэ къытедэфу щытын хуей. Фӏэкӏа дэ къыдэплъамрэ, дэ къыдихьэлӏамрэ, дэ къытхуэзамрэ зы гущыкӏыныгъэ, зы бзаджагъэ, зы гум иримыхьыр зыгуэрэ абы къыхуэдгъэнауэ щыту щытмэ, дэ зетхьэ диным пэж жытӏэнщи, нтӏанэ зы чэмагъ иӏэуращ, зэрыщытым хуэдэу щымыту аращ абы къикӏыр. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Алыхьым жиӏэмэ, мис мы фӏэщхъуныгъэ ӏуэхугъуэм техуауэ хуабжьу дызыхуэвгъэсакъи, къытщӏэхъуэ щӏэблэм, Дэ ди унафэ здыщыӏэхэм, дэ дыздыщыӏэ щӏыпӏэхэм, Алыхьым жиӏэмэ, фӏэщхъуныгъэ пэжыр, нтӏанэ дин пэжыр зэрыщытым хуэдэу жытӏэу, зэрыщытым хуэдэу дгъэлъагъуэу, зэрыщытым хуэдэу ӏуммэм, дэ къытщӏэхъуэ щӏэблэм, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, щӏалэгъуалэхэм сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мис мыбыхэм едгъэлъагъуфу дыщытын хуейуэ аращ. Ар фӏэкӏа мо и зекӏуэкӏэм деплърэ, и зыщӏыкӏэм деплърэ, и жьакӏэм деплърэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, и фащэм деплърэ, пащӏэм деплърэ, зыгуэрэм и жыӏэкӏэу, е мэзхьэб зэрытым, мэзхьэб зэритым телъытауэ цӏыхум фӏэщхъуныгъэ иӏэрэ ӏиман иӏэрэ имыӏэрэ къыпхуэщӏэнукъым. Ар щэху, ар мо мис мыбдежым илъу зыгуэрэ. Аращи, шынагъуэщ. Щэм и деж щэрэ щыхьэт утемыхъуауэ зы цӏыхум ӏиманыншэ е джаур жыпӏэу жепӏэныр егъэлеяуэ шынагъуэщ. Егъэлеяуэ шынагъуэщ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэллэмикӏ зэрыжиӏам хуэдэу. Иджырей зэманым псалъэ екӏуэкӏхэр зэрышынагъуэр наӏуэ къэсщӏын щхьэкӏэрэ жысӏэура? Хэт ищӏэрэ? Е зыгуэрэ къыдэдэӏуэн, е къыдэдэӏуа зыгуэрэм, къыдэмыдэӏуа зыхэзымыха зыгуэрэм зыхригъэхыжын пщӏэнукъым ари, Алыхьым жиӏэмэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым апхуэдэу жеӏэ. Цӏыхуитӏ зыбгъэдыхьарэ зыбгъэкӏыжамэ. Зым языхэзым джаур жиӏэу жриӏамэ, е кафир жиӏэу жриӏамэ, е фӏэщхъуныгъэ уиӏэм, уэ фӏэщхъуныгъэ убгъэдэлъкъым жиӏэу жриӏамэ, языхэзыр джаур хъунщ, языхэзыр кафир хъунщ. Тобэ, тобэ, сытым хуэдэу шынагъуэ? Сытым хуэдэу шынагъуэ? Мис ара, а псалъэр бутӏыпщ хъуну. Цӏыхум и гум илъыр щомыщӏэкӏэ. Цӏыхум и бзэкӏэ щимыгъэпцӏакӏэрэ, цӏыхум зэригъэпцӏам щыхьэт щимыӏэкӏэрэ, цӏыхум джаур жепӏэныр, цӏыхур джаур пщӏыныр, цӏыхум кафир жыпӏэу жепӏэныр сытым хуэдэу шынагъуэ? Зыгуэрыкӏэ жиӏар апхуэдэу щымыту щытмэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм аращ жиӏэр. Фи языхэзым джауркӏэ е кафиркӏэ феджэнщи, ар джауру щымытым, ар кафиру щымыту щытмэ, абы и пӏэ уэ уивэнщи. Ар кафиру щымытмэ, апхуэдэу жыхуэпӏар, джауру щымытмэ, уэ джаур ухъунщи. Автоматикмэ, лъагъуэр сытым хуэдэу шынагъуэ. Сытым хуэдэу шынагъуэ. Арщхьэкӏэрэ, иджырей зэманым дэ псынщӏэ дыдэу доутӏыпщ а псалъэмакъыр. Ар мыхуэдэ мэзхьэбым ит, ну, сыхуей мэзхьэбыцӏэхэр хэзгъэщыну, а мэзхьэбам теухуауи Алыхьым жиӏэмэ, зы хъутбэ къэттыну, мызыуэ зыбжанэу зыпысщэну сыхуейщ Алыхьым жиӏэмэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Мэзхьэбари хэзыутэхэр, ахэри зыми щымыщу къэзылъытэхэри ди куэдщ, ди куэдщ. Аращи, абыи мис мыхуэдэу псоми дыхахуэу дытепсэлъыхьыну дыхуейщ. Икӏи Алыхьыр арэзы яхухъу, ныбжьыщӏэхэми мис апхуэдэри къахокӏыр, ӏуэхур апхуэдэу зэрыщымытыр, нэгъуэщӏу зэрыщытыр. Аращи, арщхьэкӏэрэ зыми емыплъу. Уэ мыхуэдэ мэзхьэбым итыр, мис мыхуэдэ мэзхьэбым итыр, е зыӏыгъыр, зымыӏыгъыр, е жьакӏэм теухуауэ, е пащӏэм теухуауэ, е фащэм теухуауэ къинэмыщӏауэ, диныр зэриӏыгъым, зэримыӏыгъым елъытауэ цӏыхухэм зымрэ зымрэ егъэлеяуэ джаур ящӏу, зымрэ зымрэ кафиркӏэ, муртэдкӏэ, мунафикъкӏэ. Уи фӏэщ хъункъым мыбы дэ зыхэдмыхын, зыхэтхын хуэмейуэ зыхэтх къомыр пхужыӏэнкъым. Аращи, мис мыхэр шынагъуэщ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэллэми зэрыжиӏащи, нтӏэ, Цӏыхум апхуэдэкӏэ уеджэ хъунукъым, езым наӏуэу имыгъэӏуауэ щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлар и фӏэщ зэрымыхъур. Шынагъуэщ, цӏыхум Аллаху Тэхьэлар и фӏэщ хъурэ, Бегъымбар лъапӏэр и фӏэщ хъурэ, уэ абы джауркӏэ уеджэу щыту щытмэ, Ар джауру щымытмэ, занщӏэу уэ джаур узэрыхъунум шэч хэлъыркъым, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым аращ жиӏар. Бегъымбархэм пцӏы яупсыркъым. Абыхэм жаӏамэ, езым къагупсысурэ жаӏэркъым. Абы жаӏамэ, Аллаху Тэхьэлам и унафэкӏэ жаӏэу аращ. Аращи, Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏар аращ, Фызыхуэсакъ, фызыхуэсакъ, фызыхуэсакъ жиӏащи, а псалъэр бутӏыпщынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым зы цӏыхум кафир, зы цӏыхум е джауркӏэ уеджэнкӏэрэ. Ар жырагъуэ егъэлеяуэ шынагъуэщ. Апхуэдэу щымытмэ, зэрыжытӏам хуэдэу, абы и пӏэ дэ диувэнкӏэ апхуэдэ шынагъуэ щыӏэщи, егъэлеяуэ зыщыхъумэн хуейщ. Хьэӏуцыдзым цӏыхум зэрызыщихъумэм хуэдэу, мис а псалъэ къемызэгъхэмикӏ зыщытхъумэн хуейщ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Псори пэж дыдэ ди гугъэу длэжьауэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм зыри зы цӏыкӏу имыӏысу дихьэжыныр шынагъуэщ, аращи, дызыхуэвгъэсакъ. Псом япэ дэ ди щхьэ дгъеижын хуейуэ ара? Дэ ди щхьэ. Дэ ди щхьэ и дей къыщыщӏэддзэжын хуейуэ аращ, Алыхьым жиӏэмэ. Дэ езыр зыдузэхужу щыту щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, нтӏанэ нэгъуэщӏхэри, нтӏанэ къыддэплъейхэрикӏ, нтӏанэ ди бынхэрикӏ, ди къуэрылъху, ди пхъурылъхухэрикӏ нэхъ узэхугъуафӏэ хъунущ, Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ зэрыжытӏам хуэдэу, псом япэ дэ ди гъащӏэм и дей, дэ ди псэм и дей, дэ ди нэфсым и дей къыщыщӏэддзэн хуей, нэгъуэщӏым и деж дынэмыс ипэкӏэрэ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, цӏыхум ӏиман иӏэрэ имыӏэрэ, фӏэщхъуныгъэ иӏэрэ имыӏэрэ зэрыжыхуэтӏам хуэдэу, мыхуэдэу уӏуплъэкӏэрэ къыбгурыӏуэнукъым. И теплъэм теухуауэ, и гъащӏэм теухуауэ зыуи фэ зэдмыплъам мы дунейм нэхърэ нэхъ хьэлъэу ӏиман иӏэнкӏэрэ мэхъур. Мэхъур. И фащэм теухуауэ, и гъащӏэм теухуауэ, и тэплъэм, и теплъэм теухуауэ, и жьакӏэм теухуауэ, и пащӏэм теухуауэ, и зэхуэпыкӏэм теухуауэ цӏэ зыфӏэсщым, нтӏэ, джаурагъкӏэ е кафирагъкӏэ дызэджэм, мы дунейм нэхърэ нэхъ хьэлъэу ӏиман иӏэнкӏэри мэхъур, Алыхьым дыкъихъумэ, Алыхьым дыкъихъумэ. Сыт мис сэ жызоӏэ жытӏэу а псалъэ мыхъумыщӏэр дутӏыпщынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Къэхъуащ апхуэдэ ӏуэхугъуэ. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым, зауэм и деж, зауэшхуэм и деж, сахьабихэм языхэз. Уеблэмэ Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэмикӏ куэдрэ кӏэрыщӏэн пыщӏэн хъуауэ зы сахьабищ. Зауэшхуэм и деж мушрикхэм языхэз зыпэщӏэувауэ здэзауэм, и сэшхуэр, и къамэр, и ӏэщэр ӏэщӏиудри, зытришэщӏа иукӏыну. Щиукӏыным щыгъуэ къэпсэлъащ. Сэ ӏиман къэсхьащ, жиӏа сэ Аллаху Тэхьэларикӏ, Расулуллахри бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмрикӏ. Си фӏэщ сщӏащ, жиӏэу щыжиӏэм щыгъуэ, пцӏы уоупс, жиӏа уэ, пцӏы уоупс. Укъэгузэващи, узэрызукӏынур къэпщӏащи, абы ипкъ иткӏэрэ уэ ӏиман къэпхьауэ жыпӏэу аращ, жиӏэрикӏ емыплъу иукӏащ, жиӏа. Сытмикӏ, мы хъыбарыр. Зым жиӏэм, зым жиӏэурэ къагъэзэжа иужькӏэрэ, Бегъымбар лъапӏэу Аллаху Тэхьэлам и сэламыр зэха и нэфӏыр зыщыхуам къриджэри жриӏащ апхуэдэу. Мыпхуэдэу, мыпхуэдэу зы хъыбар къызӏэрыхьащи, пэж? Щыжиӏэм щыгъуэ, Я Расулаллах, пэж жиӏа? И ӏэщэр ӏэщӏэзуду щызукӏынум щыгъуэ ӏиман къихьауэ жиӏащ, абы пцӏы иупсащ. Сэри абы ипкъ иткӏэрэ пцӏы зэриупсам жиӏам семыплъу сукӏащ, щыжиӏэм щыгъуэ Расулуллах, сэллаллаху алейхи уэсэлэм, Еуэй, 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 зыбгъэунэхъужа иджы. Абы и гум уихьэри укъикӏыжа? Абы пцӏы зэриупсар дэнэ уэ ар щыпщӏар? Абы апхуэдэу зэрызищӏар, фэрыщӏагъэм къыхэщӏу зищӏауэ къызэрыпщыхъуар дауэ къызэрыпщӏар? Дауэ къызэрыпщӏар? Е жиӏа, уэ жыхуэпӏам хуэдэу щымыту, пэж дыдэу Аллаху Тэхьэлам ӏиман къыхуихьауэ, Мухьэммэд бегъымбарым ӏиман къыхуихьауэ щыту щытмэ, зыгъэхьэзыр уэ къемэт махуэм уи деж мэхькэмэ гуащӏэм, суд гуащӏэм, жиӏэри мис апхуэдэу жриӏащ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Лъапӏэ, мыр Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм и зэманым къэхъуа ӏуэхугъуэщ, къэхъуа ӏуэхугъуэщ. Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм мо зэ девгъэгупсысыт. И адэкъуэш фӏы дыдэу илъэгъуар. Дунейм йохыжрикӏ и псэм йоджэри телъщ, и псэм йоджэри телъщ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм бгъэдыхьауэ йоубзэ, йодэхащӏэ и сабийгъуэм и деж, и щӏалэгъуэм и деж. Дахагъэ ӏэджэ, гуапагъэ ӏэджэ къезыгъэлъэгъуа и адэкъуэшым гущӏэгъу хуищӏурэ йолъэӏу ӏиман къихьыну. ӏиман къихьауэ дунейм ехыжыну йолъэӏур, йодэхащӏэ. Уэ, си адэкъуэш, ӏиман къэпхьу щыту щытмэ, къеймэт махуэм и деж щхьэщыжыпӏэу сыпхуэхъунщи, сыкъыпщхьэщыжынщ. Аллаху Тэхьэлам насып имыщӏауэ щыту щытмэ, уэ сыт ищӏэ? Зыри пхуэщӏэнукъым, плъагъурэ. Апхуэдэу дунейм ехыжащ. Иджырей зэманым доплърикӏ. Абы нэмэз ищӏу щытакъым, ар нэщӏ ищӏу щытакъым, жаӏэрикӏ. Нэмэзи трамыщӏу, дугьаи хуамыщӏу, Къурӏэни хуемыджэу, сэдэкъэи хуамыщӏэу, гъэпщкӏуаурэ кхъэхэм хьэдэхэр, я анэхэр, я адэхэр, я ӏыхьлыхэр, я благъэхэр, я нэгъуэщӏ муслъымэнхэр цӏыхухэр щӏалъхьэ плъагъурэ. Мыр сытым и губжь, мыр сытым и гуащӏагъэ. Дыпсэлъамэ, ди псалъитӏым языхэзыр суннэ, суннэ жыдоӏэ. А суннэр къызыхэтхыжыну Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и адэкъуэшым теухуауэ къигъэлъэгъуа щапхъэм девгъэплъ. И псэ зыдитым еубзэрэ пэт ӏиман къыхуихьакъым, и псэ итрэ пэт. Еубзэрэ пэт ӏиман къыхуихьакъым. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым щапхъэу къигъэлъэгъуам мо зэ девгъэплъ. Дымуслъымэн, дымуслъымэн жытӏэу, ди псалъитӏым языхэзыр суннэ, суннэ жытӏэурэ дэхэм къэдгъэлъагъуэ хабзэм щапхъэм зэ дызыхуевгъэплъ. Дэнэ дэ ди муслъымэнагъыр? Дэнэ дэ ди щабагъыр? Муслъымэным щабагъэ гущӏэгъу иӏэн хуейкъэ, зиунагъуэ? Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжытӏам хуэдэу щапхъэу къигъэлъэгъуам еплъ. Дэ щапхъэу къэдгъэлъагъуэм еплъ. Сымуслъымэн жиӏарэ пэт. Алыхьыр си фӏэщ сощӏ жиӏарэ пэт. Бегъымбарыр си фӏэщ сощӏ жиӏарэ пэт? Хьэуэ, абы нэмэз ищӏакъым, ар джаурщ, ар кафирщ жаӏэурэ, нтӏэ, апхуэдэу зи лӏа щӏэзылъхьэжхэрикӏ къэунэхуауэ апхуэдэу щытщикӏ, мис абыхэмикӏ дригузавэу аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Дэ гущӏэгъу диӏэн хуейщ. Псоми хуэмыдэу дэ гущӏэгъу диӏэн хуейщ, Алыхьым жиӏэмэ. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым муслъымэну зыкъэтлъытэжу щыту щытмэ, абы дигъэлъэгъуа хабзэ дахэр дэхэми къэдгъэлъэгъуэну дэтхэнэ зымикӏ ди къалэну апхуэдэу щытщ, Алыхьым жиӏэмэ. Зэрыжытӏам хуэдэу, абы иману иӏар зынэсыр дэ дэнэ щытщӏэр? Дэнэ щытщӏэр? Нтӏэ, мис мы тхьэмыщкӏагъэхэм псори къызыхэкӏри, япэдубыдурэ хъунукъым, хъунукъым, хъунукъым жытӏурэ дин пэжыр бгъэдэдмылъхьурэ загъэпщкӏурэ зы лъэныкъуэкӏэрэ къащта мыхъумыщӏагъэхэм ипкъ иткӏэ абы кърикӏуэу аращ. Ди щхьэ дгъеижын хуей щӏыжытӏэм и щхьэусыгъуэр аращ. Хэт зыщӏэр? Мылӏэкӏыщӏэ пэжӏэ тобэ къихьыжамэ, гуэныхьлэу хэт дыщымыӏэр? Гуэныхь зимыӏэу дыщыӏэр хэт? Псоми диӏэ. Абыхэм теухуауэ тобэ къимыхьыжар хэт зыщӏэр? Ар зы цӏэ гуэрэ фӏэтщу мыхъумыщӏагъэу зи дунейр зыхъуэжахэм апхуэдэ лей якӏэлъызепхьэныр, мыхэр хьэдэгъуэдахэу зэрыщытыр. Ди гукъеуэ нэхъыщхьэхэм языхэзщ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, ӏиман зиӏэмрэ зимыӏэмрэ мыхуэдэу уӏуплъэ щхьэкӏэрэ къыпхуэщӏэнукъым икӏи къыпхуэлъагъунукъым, абыхэм щыхъумэн хуей. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум яужь дыдэ и псэр итыхукӏэрэ тобэ къихьауэ щыту щытмэ, и тобэр къабыл ищӏыну, и тобэр къыӏихыну. Аращи, мы ӏуэхугъуэхэмкӏэрэ егъэлеяуэ дызыхуэвгъэсакъыр Алыхьым жиӏэмэ. Арщхьэкӏэрэ ӏиман уиӏэнкӏэ мэхъу, ӏиман пфӏэкӏуэдынкӏэ мэхъу. ӏиманыр хъумэн хуей, муслъымэнагъэр, фӏэщхъуныгъэр хъумэн хуей. ӏиманыр псалъэм щхьэкӏэрэ мыпхуэдэу къэплъытэ хъуну жылэ, пэжа? Жылэ. Купщӏэ, нтӏэ, купкъ, нтӏэ, ӏиманыр, нтӏэ, купкъ, псалъэм щхьэкӏэрэ. Мис аращи, фӏэщхъуныгъэр мис а жылэм и купкъым хуэдэ, мис а пхъэщхьэмыщхьэм и купкъым хуэдэ, нтӏэ. Аращи, а купкъыр сыт зыхъумэр? Купкъым и гущӏыӏум пэжӏэ быдэу мис мыхуэдэу зы жылащхьэ телъ. Купкъ жылащхьэ телъ. Нтӏанэ, а купкъыр зыхъумэр пэжӏэ фэмрэ купкъымрэ и зэхуакум дэлъ. Дэхэм нэхъыбэурэ пэжӏэ къэдгъэсэбэпу тшхы. Ар зыхъумэжыр фэ, пэжӏэ, мис мыхуэдэурэ, нтӏэ. Аращи, фӏэщхъуныгъэ, нтӏэ, фӏэщхъуныгъэм теухуауэ цӏыхум ӏиман, и ӏиманыр зыхъумэр мис мы диным теухуауэ игъэзащӏэ къалэнхэрщ. Анэмыгъэкӏэрэ къалэн нэхъыщхьэхэм языхэз пэжэ фӏэщхъуныгъэр жытӏа нэмэзыр, нэщӏыр, хьэжыр, сэджытыр, бытырыр, фарзу муслъымэным игъэзащӏэ ӏуэхугъуэхэр къинэмыщӏахэр. Нтӏэ, мис а фарзыр зыхъумэжыр сыт? Суннэ, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм дэхэм къытхуигъэна хабзэ дахэхэр. Мис абы, мис ар ехъумэж. Ар зыхъумэжыр сыт? Мыдэкӏэ цӏыхум псапэ лей жыдоӏэр жыдоӏэ дэ адыгэ лъэпкъым дэ. Езыр фарзу щымыту, езыр уаджибу щымыту, езыр суннэу щымыту, езыр мустахьэб сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Псапэ лейуэ цӏыхум гукъыдэж ищӏурэ илэжь псапэхэр. Мис ахэр зыхъумэжыр ара? Плъагъурэ? Зымрэ зымрэ пыщӏауэ. Аращи, цӏыхум диным теухуауэ къалэнхэри имыгъэзащӏэу щыту щытмэ, а ӏиман пцӏанэу къыщынэм и деж арикӏ цӏыхум ӏэщӏэкӏыгъуафӏэ мэхъур, хохъур. Цӏыхум тыншу фӏэкӏуэдынкӏэ, тыншу ӏэщӏэкӏынкӏэ мэхъур. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мы жьым къыхэна хуэдэу мэхъур. Хъумакӏуэ зыри иӏэркъым. Псыри, жьыри, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мафӏэри, псы зы къамынэу къыщӏихуу, здэкӏуэмкӏэ ирихьэжьэну жыхуиӏэу мис апхуэдэуи мэхъурикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, мис а ӏуэхугъуэми зыщыдывгъэхъумэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, цӏыхум псоми хуэмыдэу ӏиманырщ, нтӏэ. Ди псалъащхьэм зэрыжытӏам хуэдэу, абы къыкӏэлъыкӏуэр ислъам и къалэнхэр. Фарз. Цӏыхум ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей къалэн муслъымэным, фарзкӏэ дызэджэжыр. Цӏыхур хуейми хуэмейми. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур щхьэхуимыту къытрилъхьа къалэн, игъэзэщӏэн хуей къалэн жиӏэуращ Алыхьым жиӏэмэ. Плъагъурэ? Аращи, ӏиманыр зыхъумэжыр мис мыхэращ. Фарзыр зыхъумэжыр уаджибхэр, мустахьэбатхэр, суннэхэр мис мыхэращ. Зымрэ зымрэ зыпыщӏауэ щытщ Алыхьым жиӏэмэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, мис ныщхьэбэ ӏиман, ислъам жыхуиӏэ ӏуэхугъуэр, адыгэм ӏиман ислъам жыдоӏэ. Игъащӏэ лъандэрэ ди нанэшхуэхэм, ди дадэшхуэхэм, ди адэ-анэхэм мыр мыпхуэдэурэ фарз щэщӏрэ тӏурэ жыдоӏэри мис апхуэдэуи къокӏуэ. Сабийр балигъыпӏэ иувэхукӏэрэ псори ищӏу щыта мис мыбыхэр, псори ищӏу щыта. Арщхьэкӏэрэ иджыпсту балигъхэм ятщӏэжыркъым. Балигъхэм ятщӏэжыркъым. Иманыр зиӏысыр сыт жыпӏэмэ, жызыӏэну мащӏэ дыдэ мыгъуэ къытхэкӏыр. Ислъамыр зиӏысыр сыт жыпӏэу щытмэ, ещхьыркъэпс, аргуэру мащӏэ дыдэ мыгъуэ къытхэкӏыр. Аращи, мыхэр зымрэ зымрэ лъэӏэдмыгъэӏэсыжу щыту щытмэ, пэж и лъэныкъуэкӏэрэ мы ӏуэхугъуэр нэхъри нэхъ гугъу хъуну апхуэдэу щытыр. Иманыр зимыӏэ, нтӏэ, жыхуэтӏам хуэдэу зымыщӏэ куэд щыӏэ. Псалъэм щхьэкӏэрэ, япэм щыгъуэ хабзэу щыта ныбжьыщӏитӏ щызэрышэм и деж. Еуэт, иман шэхьадэр къэхьыт, еуэт, ди иманыр зэ дывгъэщӏэрэщӏэжыт жаӏэурэ, мис мы фарз щэщӏрэ тӏумрэ техуауэ имамхэм, ефэндыхэм, а нэчыхьыр зытхэм нысащӏэмрэ щауэмрэ упщӏэ ирату щыта япэм щыгъуэ. Еуэт, зы иман шэхьадэ къэдывгъэхь. Еуэт, нэмэзу муслъымэным игъэзэщӏэн хуейр, мыхьэр хьэлэмэт, мыхьэр щыӏэн хуей зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, нэчыхьым и дей ӏэмалыншэу щымыту щыту щытмикӏ. Нтӏэ, нэчыхьым и фарзыр нэгъуэщӏ. Нтӏэ, арэзыныгъэмрэ щыхьэтхэмрэ техуауэ, нтӏэ, мис муслъымэнхэм хабзэ едгъэкӏуэкӏыр дощӏэ. Арщхьэкӏэрэ, мис мы ӏуэхугъуэхэри тӏэкӏу а нэчыхьыр щыбгъэщӏэращӏэм и деж къыхэбгъахъуэу щыту щытмэ, хуей-хуэмейми цӏыхум щыдэкӏуэным и деж е къыщишэным и деж, уэлэхьи, мыпхуэдэ хабзэ зэхэтхащи, хэт ищӏэрэ имамыр, ефэндыр къыдэупщӏмэ, сыт жэуапу еттынур, жиӏэу Алыхьым жиӏэмэ тӏэкӏу Зигъэхьэзырынкӏэри мэхъур, плъагъурэ. Иман шэхьадэр зиӏысыр сыт жыпӏэмэ, еуэт зы иман шэхьадэ къэдывгъэхьыт жиӏэмэ, плъагъурэ. Апхуэдэ хъыбари къэхъуащ мыхуэдэу. Мис мы хабзэжьым техуауэ зы имам зы нэчыхь стхынкъэ, жиӏэрикӏ, Нысащӏэмрэ щауэмрэ, мыр адыгэ лъэпкъым, пэжыр къыбжесӏэнщи, къыздэхъуар, лъэпкъым и цӏэри жысӏэнкъым, нтӏэ емыкӏу мыхъун щхьэкӏэрэ, а лъэпкъми диным техуауэ лэжьыгъэшхуэ ялэжьа, Алыхьым фӏы къахуищӏэ, ауэ муслъымэнагъым техуауэ къэхъуащи аращ щӏыжысӏэнур мы хъыбарыр. Нысащӏэмрэ щауэмрэ я нэчыхьыр ятхыну кърагъэблэгъащ, жиӏэ. Кърагъэблагъэри, имамым ефэндым нэчыхьыр имытх ипэ, моуэ зэ ди щӏэныгъэри тӏэкӏу къэдгъэщӏэрэщӏэжынщ, жиӏэрикӏ, упщӏэ яритын щӏидзащ, жиӏэ. Упщӏэр япэу нысащӏэм иритащ. Уэ си хъыджэбз дахэ, уэ ди нысащӏэ дахэ, мис ныщхьэбэ фи нэчыхьыр тхынущ, Алыхьым жиӏэмикӏ. Моуэ зы ӏиман къэпхьамэ, арат жиӏэу упщӏэ иритащ, жиӏэ. Зы ӏиман къэпхьын жиӏэу щыжиӏэм щыгъуэ, жыпӏэн жиӏами хъуну къыщӏэкӏынт, ауэ ди псалъэми мыпхуэдэу ди бзэми къыхыхьащи, ӏиман къэпхьын жиӏэу щыжиӏэм щыгъуэ, нысащӏэм ар зиӏысыр зэримыщӏэм ипкъ иткӏэрэ жиӏауэра, ӏиманыр зиӏысыр ищӏэтэкъыми, уей, тхьэмадэ, жиӏащ. Нтӏэ, ефэнды лъапӏэ, къысхуэбгъэгъунщ, я сэ мы унагъуэм сыкъихьагъэщӏэщ. Зэрыпщӏэщи, мис нэчыхь ттхыну дызэхуэзауращ. Нобэ си лъэбакъуэ къыщӏэсчауращ мы унагъуэмикӏ. Ӏиманыр дэнэ щӏыпӏэ гъэлъытами унэм сщӏэкъым. Си гуащэм кърехь жиӏэри жиӏащ. Мыри тӏэкӏу гушыӏэ хэлъу жысӏэуращ, ауэ къэхъуа ӏуэхугъуэщ, нтӏэ. Ӏиманыр, нтӏэ, муслъымэнагъыр, ислъамыр зымыщӏэр икъукӏэ куэду. Икӏи дуней муслъымэнхэми, икӏи дэ ди лъэпкъми куэду хэтщи, Алыхьым жиӏэмэ, мы фӏэщхъуныгъэр псоми хуэмыдэу егъэлеяуэ гулъытэ зыхуэтщӏын хуей ӏуэхугъуэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Мыр ди бынхэм ӏэмал имыӏэу едгъэщӏэн хуей, зиунагъуэрэ. Иджырей зэманым уэ зэ ущеплъым и деж жызоӏэри, цӏыхум и щхъуэфэцым зиӏэту ауэдэ. Псори къызыхэкӏыр фӏэщхъуныгъэ пэжыр, дин пэжыр ди бынхэм зэредмыгъащӏэм ипкъ иткӏэрэ е зэрыпэдубыдым ипкъ иткӏэрэ. Пэдубыд хъунукъым, зэрыжытӏащи, мыр цӏыхум и псэм хэлъу Аллаху Тэхьэлам къыдигъэгурыкӏуауэ ара мыр ещанэрэ жыдоӏэ, ещанэрэ жыдоӏэ. Аращи, мы фӏэщхъуныгъэ пэжыр ди бынхэм яӏэщӏэтхынкӏэрэ ӏэмал иӏэркъым. Аллаху Тэхьэлар дэхэм дызэригъунэгъур, дызэригъунэгъур. Икӏи аят лъапӏэми апхуэдэу щыжеӏэ, Фи лъынтхуэм нэхърэ, жи, фи лъынтхуэм нэхърэ сынэхъ пэгъунэгъущ, жи Аллаху Тэхьэлам. Дэ, муслъымэнхэм, дэ цӏыхухэм зыкъытхуегъазэри. Нтӏэ, ди бынхэм дэхэм Аллаху Тэхьэлар дэхэм ди лъынтхуэм нэхърэ нэхъ зэрытпэгъунэгъур едмыгъащӏэу щыту щытмэ, иджырей зэманым апхуэдэ куэди щыӏэщ. Уэгум шэнтыщхьэм тесу зи фӏэщ хъухэри щыӏэщ зиунагъуэрэ. Пэж дыдэу щыӏэщ. Нтӏэ, ара. Ди лъынтхуэм нэхърэ нэхъ зэрытпэгъунэгъур тщыгъупщэу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлар уэгум шэнтым тесу къэтлъыхъуэн щӏэддзэнщ, мыхэр гузэвэгъуэщ, мыхэр шынагъуэщ. Мыхэр шынагъуэщ. Иман жыхуэтӏа, ислъам жыхуэтӏащ. Аллаху Тэхьэлар къемэт махуэм и деж Уэ къэзгъэщӏа си пщылӏ, сэ дэнэ сыщыӏа жиӏэу къытщӏэупщӏэнукъым Аллаху Тэхьэлар. Зэрыщыӏамрэ и закъуэныгъэмрэ теухуауэ къыдэупщӏынуращ си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Нобэ куэдымрэ куэдымрэ мы темэм, мы ӏуэхугъуэм теухуауэ нэмыплъ, нэмыплъ зраплъури мис апхуэдэу щытщ. Аллаху Тэхьэлар здэщыӏэр дэ зэрыдигъэщӏам хуэдизщ дэ ар зэрытщӏэр. Абы теухуауэ ди акъыл тхьэмыщкӏэмкӏэрэ дызэныкъуэкъуну, дызэдэуэну къыттехуэркъым икӏи къытлъысыркъым. Ар ӏуэху шынагъуэщ. Сэ дэнэ сыщыӏа жиӏэу къытщӏэупщӏэнукъым ар икӏи иманым щыщыркъым, ар фӏэщхъуныгъэм щыщыркъым. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэмрэ и закъуэныгъэмрэ абы хуэдэу зэрыщымыӏэращ иман нэхъыщхьэр. Аращи, мы псалъэмакъ мышыухэр, мы псалъэмакъ мыхъумыщӏэхэр ди зэхуакум дэлъ, мис мы ӏуэхугъуэхэм теухуауэ зымрэ зымрэ игу зэрыхэдгъэщӏын ӏуэхугъуэхэр лъэныкъуэ едгъэзыжын хуей Алыхьым жимыӏэмэ, жиӏэмэ. Ди ӏуэху здыщымыӏэ ӏуэху къыщыдмылъыхъуэмэ нэхъыфӏщ, пэжа? Ди ӏуэху здыщымыӏэ, нтӏэ. Ди тхьэмыщкӏапӏэ ди пӏэ дисыжу, мис а дин пэжыр, мис а фӏэщхъуныгъэ пэжыр ижь-ижьыж лъандэрэ ди адэм и адэм и адэшхуэхэм, мис нтӏэ, ислъам диныр альхьэмдулиллах, Къурӏэн лъапӏэр къызэрехрэ, Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмыр бегъымбар зэрыхъурэ, пэжа, Илъэс минрэ щиплӏрэ щэныкъуэм нэблэгъа, нтӏэ. Мис а зэман лъандэрэ, Алыхьым жиӏэмэ, къэгъуэгурыкӏуэ дин пэжым дытетын хуейуэ аращ. Ди ӏимам лъапӏэхэм, ди мэзхьэб ӏимам лъапӏэхэм дэхэм къытхуагъэна, къытхуахьа дин къабзэмрэ дин дахэмрэ мис абыхэм жыхуаӏам хуэдэурэ диныр едгъэкӏуэкӏын хуейуэ аращ. Фӏэкӏа, яужьрей зэманым къэунэхуа хьэдэгъуэдахэхэм зыщытмыхъумэнкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Дыщыуэнущ, дыщыуэнущ, нтӏэ. Пэжым дытекӏыу щыту щытмэ, дыщыуэнущ. Зэикӏ дуней муслъымэныр мыпхуэдиз ди зэхуакум псалъэмакъ дэлъауэ щытакъым, егъащӏэкӏэ дэлъауэ щытакъым. Мис мы яужьрей илъэс щэныкъуэ е илъэс тӏощӏ щэщӏ къэсыхукӏэрэ. Мы дэ дызыщыӏэ щӏыпӏэхэм щыӏэххакъым мыпхуэдэ псалъэмакъхэр. Нобэ къэсыхукӏэрэ зыгуэрым и жыӏэкӏыу, мы яужьрей илъэс пщыкӏутху тӏощӏ къэсыхукӏэрэ. Аращи, иджыри зэ жытӏэнщи, мис а фӏэщхъуныгъэ пэжым, мис а дин пэжым егъащӏэ лъандэрэ къэгъуэгурыкӏуэу ди деж нэсыхукӏэрэ къэсам. Ди бынхэр хуэдунэтӏу, хуэдузэщӏу, абы хуэдгъэфа, мис абы хуедгъаджэу, мис абы хуедгъасэу дыщытын хуейуэ аращ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Аращи, иджыри зэ, мис мы жэщ лъапӏэм дэхэр дызыхуэзгъэза Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ худощӏ, шыкур худощӏ. Щыуэныгъэ зыгуэрэ зыӏэщӏэмыкӏ зыри дыщыӏыгъым, тщӏэу тӏэщӏэкӏанкӏэнкӏэ мэхъур, дымыщӏэу тӏэщӏэкӏынкӏэри мэхъури, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъу щэджащэр къытлъигъэӏэсыну солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам мис мы жэщ лъапӏэм и хьурмэкӏэрэ и хьэтыркӏэрэ сыт хуэдэ псалъэмакъымикӏ, сыт хуэдэ мыхъумыщӏагъэмикӏ Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэну солъэӏур. Имыщӏэу щыуэныгъэ зезыхьэхэм къахуигъэгъуну, ищӏэурэ ищӏэурэ бзаджагъэ щыуэныгъэ зезыхьэну яужь итхэмикӏ, я мурад мыхъумыщӏэхэмрэ ӏейхэмрэ Аллаху Тэхьэлам фӏы и лъэныкъуэкӏэрэ яхуихъуэжыну, тхуихъуэжыну солъэӏур, си къуэш лъапӏэхэ. Фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ, фи адэ-анэхэмкӏэрэ, фи ӏыхьлы благъэхэмкӏэрэ, фыкъызыхэкӏа фи лъэпкъ, фи анэшхуэ, фи адэшхуэ, ахэри къэзылъхужахэмкӏэрэ, фызыдэс хьэблэхэм, жылэхэм, фи гъунэгъухэм, фыздэлажьэхэм, фӏыуэ флъагъухэм, фи щхьэгъусэхэм, абыхэм я гъунэгъум псомикӏ къахэкӏыу ди дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху къаритыну солъэӏур. Дунейм тетхэмикӏ иман, ислъам, ихьсан, хъер, берычэт, гуфӏэгъуэ, дахагъэ, къабзагъэ, мамырыгъэ диӏэурэ куэдурэ мы дунейм тетыну насып тхуищӏыну Аллаху Тэхьэлам дищӏыну солъэӏур. Аллаху Тэхьэлам арэзы зыхуэхъуа цӏыху дищӏыну солъэӏур. И пащхьэм дыщихьэжам дежи арэзы къытхуэхъуауэ и пащхьэм дихьэжыну насып тхуищӏыну солъэӏур. Аращи, сэлам гуапэ фызохыжхэ, жэщыфӏ Аллаху Тэхьэлам къывитыну сынолъэӏур. Сэламу алейкум уэ рахьмэтуллахи уэ бэрэкатуху.